Kamera, emang. Kamera. Ini kamera ni, kamera. Dia melawan dulu. Ini dah mi dia bola deh, ini dah mi dia. Makanya musafir aja. Ini semua. Pastinya sama juga tu. Iyalah. Ayo, yang kito alek sangaik rami, tolong jago anak kito masiang-masiang. Yang punyo dompet, tolong piaro, jan ado nan kahilangan. Tapi dalam lapau ko, alhamdulillah, anak di tangan, jago. Jago, jago. Nah, jadi, alhamdulillah lah. Ambo susun jari 10, takuan 11, pada kami. bao jawi, dakek panonton tu jan dilambuik jo, kadang candu lo malambuik. Ah, kami lai baliak pacu lo dulu malambuik jo, tolong diperhatikan. Eh, lamo lagi dah, lamo dah mainan. Hah? Jadi rabo ni. Udang sedang ada, udang sedang ada. Hah? Kami ulangi, pemilik Hah? Oh, kami kata tolong bawa ke ambulan panitia. Bawa ambulan ke darah kedua di kami. Bawa ke ambulan, kasihan keluar, kasihan keluar, motor ndak bisa lari. Raja bom kedua dulu. Bom kedua. Ayolah, apa saya ambulan saya telepon. Mudah-mudahan panitia ambo minta jalankan sumbangan kepada dunsanak kito nan kana itu. Ya. Nah. Tolong panitia. Tolong ketua panitia mah. Jalankan langsung. Tolong semua ya, tolong. Jalankan satu untuk membantu dunsanak kito nan gapo. Sakali lai, ambo minta Kalau di Palembang, kau nonton di ujuang sawah. Jan tatuntuik ujuang sawah tu, geser lah saketek. Aduh, mohon kami dengan segala hormat dari panitia kepada nan manonton di ujuang sawah, jangan tatuntuik ujuang sawah tu andaknyo. Itu jauah ujuang sawah itu pangatian terakhirnyo yang wilayah. Bila tidak disengaja, itu baru salah lalu dari kaki. Baru salah lalu dari kaki. Sakali lai kapado yang mangadakan acara kito, kito baru pertama sasudah lebaran mangadokan pati. Tapi baju kanai bungo, pakai ulek ni.